ТӀаккха нохчийн хаттар-м дӀа а доьшуш хӀума дийр ду вай. ХӀокху цхьана вешин хаттар ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Дас-нанас дина долу весет, шаьш деллачу кхаа дийнахь, кхаа буса муьречу бузош зуькар де аьлла, и весет кхочуш ца дина йиш юй сан. Цуьнан меттана бежан а йийцина, лулахь юьртахь мискачу нахана дӀаекъачу пайда алсам хир буй теша? Дала диканца бекхам бойла шуна. Амин. АллахӀ реза хуьлда хьуна. ТӀаккха, бисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Уггар хьалха весет, стаго ша лечу хенахь весет дара, дика ду, валарна герга вирзича къаьстина чӀагӀдина ду иза. Весет дара бусалба стаго шен долуш долчу хӀуманна, шен лууш долчу хӀуманна весет до цо. ТӀаккха и весет хьуна бусалба стага дас-нанас, йиша-ваша весет динехь, хьаша и весет лардан дезаш ду церан. И весет кхочушдан дезаш ду бух биссина цуьнан верасша. Нагахь санна и весет, цу весетехь вай динехь мегаш доцу хӀума цара леладе мел ца боху. Вай динехь нагахь санна мегаш доцу хӀума оцу дас-нанас весет динехь, иза дан бакъо яц цхьанне а. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла. Цхьанненна а муьтӀахь хилар дац хьуна, АллахӀана Ӏеса а хуьлуш аьлла. АллахӀана Ӏеса а хуьлуш, АллахӀ Дала кхоьллина долчу адамана муьтӀахь хила йиш яц хьуна аьлла цо. Цунах, вуьшта дас-нанас бохург дан дезаш ду, цара бохург дар ваджиб ду. Амма динаца мегаш доцу хӀума оцу дас-нанас де аьлча, иза дан вай бакъо яц. Иза дан бакъо яц. Телефон дӀанисло йиритийша сан. ТӀаккха цуьнан юккъе и мегаш доцуш долчу хӀуманна юкъадогӀуш ду, муьлхха долуш долу вай динехь ца мегаш долу бидӀат далахь цара де аьлларг. Я дино ца магош долу муьлхха цхьа сагӀа даккхар, цхьа суннатехь доцчу кепара сон сагӀанаш даха цара алар, иза а кхочушдеш дац, бидӀат долуш долу хӀума. Ткъа уггар гӀолехь дерг, деза дерг, ахь оцу тӀе язма яра, царна тӀера, масалан, бежана дойла ахь. ТӀаккха я кхин йолу хӀума а эцна, шайн лулахь, юьртахь болуш миска нахана, иза дӀасаекъар, къайлаха мел доккху, и сагӀа деза а ду, иза гӀолехь а ду, иштта хӀума ду. Хаттар ду: какой хукм государства России для чеченцев? Дарул хьарб или дарул куфр? Дарул куфр, дарул хьарб. В общем, ши цхьа название ю. Дарул куфр, дарул хьарб. Дарул хьарб ю-кх, дарул куфр ю Россия нохчашна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И эшар ладогӀарах лаьцна эр дарий, Абу Къудам? ХӀун эшар ю? Вообще музыкаш. Музыкальный инструмент йолу хӀума. Иза вай дино магош дац, музыкальный инструмент йолу хӀума. Цу хьокъехь хӀара вай канал дуй, вай хӀара хьалатайна эфир йолуш долу канал чохь эшарш аьлла, поиск йичхьана, цунах цхьа подробно дийцина, чохь вижарш масийтта дийцина ду хьуна канал чохь, цу жоп карор ду, иншаллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аюб, цхьа хаттар дара, масала, хӀинца ахь зуда ялайо, бухахь бераш ду хьан. И хьан бераш ахь тӀеяьллина зудчун уьш махьрамаш хуьлий, тӀаккха царна хьалха хьиджаб дӀадаккха йиш юй цуьнан? Ахь ялийна зуда, ва алейкум ассалам ва рахматуллах, ахь ялийна йолу зуда, хьо цу зудчуца хьо Ӏийначул тӀаьхьа, и хьан доьзална даима а махьрам йолуш ю. И бохург ду, хьан кӀант, масалан, и ахь йитича цкъа а яло йиш йолуш яц иза. Аьлча иза махьрам лоруш ю цунна, цундела хьан берашна иза махьрам ю, кхин болу махьрам болу зударий санна. Иштта стуннана а ю, стаго, масалан, цхьа хьенех цхьа йоӀ яла а йина, цуьнан царна зудчуца Ӏа а Ӏийна, цул тӀаьхьа цо и зуда йитинехь, и зуда цо йитинехь, и Цо и зуда йитинехь а, и стуннана цунна даима махьрам луруш ю. Иза ден зуда, иза Алла Къуръан чохь а шайн дайша балийна зударий ма балабе аьлла, нахьи дина, дихкина ду иза. ТӀаккха яло мегаш ца хилча, иза махьрам йолуш ю царна, махьрам хуьлуш ю царна иза. Зудчун ламаз деш меш гучуевлча, ламаз духий? Яллий шена йолакх нисдина ламаз продолжить дан дезий боху цо. Нагахь санна зудчун цхьа Ӏоврат гучудаьллехь дегӀан тӀера, пхьарс хилойла, лаг хилойла, мас хилойла, ког хилойла. Цо и гучу ма-даьллехь, цо иза къайладаьккхичхьана, цуьнан ламаз нийса хир ду. Мас, масалан, гучуяьллехь, и масса шен йовлакх бухара юьллур ю цо. И гучуяьлла йолуш хӀума дацара иза-м аьлла, цо иза дитахь, ламаз нийса хир дац цуьнан, амма гучуяьлча цо иза къайлаяьккхина, дӀахьулдичхьана, и ламаз цуьнан нийса хир ду. Жимачу хенахь аьлча, мархица а, ламазца а со ледара хилла яханчу хенахь. Сан юккъера дийлина марханаш мел ду ца хаьа, доькъуш кхаба ас, ас царна хӀун дан деза? Те кӀантана хьакъикъат дуьйш уьстагӀ цхьаъ бийча мегий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Нагахь санна ламаз, марха, цхьа а хӀума доцуш хиллехь и адам, цо тоба дан деза. Цуьнан ламаз, марха, цхьа а хӀума цуьнан ца хиллехь, иза динехь ца хилла. Ламаз деш доцу адам, иза бусулба динехь хуьлуш дац. Бусулба керстай къастош долу хӀума, Ӏамал, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, дегӀан меженаш санна а хьо бусулба хилар гучудоккхуш долу уггар хьалхара болх, иза ламаз бу. И ламаз деш доцуш, цо кхидӀа Ӏамалш иза еш далахь адам, цуьнан Ӏамал къобал хир яц. ХӀунда аьлча коьртаниг а цхьа ламаз ду цуьнан. Ламаз дӀанисдан деза цо, ламаз деш волуша, цо и марханаш ца кхаьббехь, пхийттара ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха и марханаш доькъуш кхаба деза, пхийттара ваьллачул тӀаьхьа, цуьнан дисина долу марханаш. Шена цхьа билгал болу, цхьа мел барам бу те аьлла, шен гергахь дагардина дукхох болу барам, масалан, пхи бутт ца кхаьбба те, я ши шо ца кхаьбба те, хуьлий цхьа, ши шо кхаьбба те, я ца кхаьбба те, я цхьа шо кхаьбба те бохуш хӀума далахь, дукхох долчун тӀе а доьгӀна, дукхох долчун тӀе а доьгӀна, марханаш доькъуш тӀекхобур ду цо. Ламаз деш волуша марханаш цо ца кхаьббехь. Амма ламаз деш воцуша цо дитина марханаш далахь, уьш цуьнан марха хир а дац, ламаз деш ца хилча. ТӀаккха цуьнах тоба дан деза, цо тоба а де, АллахӀе шен гечдар а деха, шен Ӏамал тӀехь нисвала, тавала веза иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Чуьра охьатесна хуьлуш болу боккха куз тӀехь дузош долу бер Ӏеттийча, куз ламазан цӀена хуьлий? Ӏеттайнехь дӀацӀана еза. Бер Ӏеттайна йолу меттиг а иза дӀацӀана еза, иза нийсо гӀолехь дерг ду. Иза боьха лорий, ца лорий аьлча, иза боьха лаьрра. Цуьнах и меттиг хьацӀанйийр ю цо. Хи царна и Ӏеттар бохуш долу, цигара и лар дӀаяккха еза. Вопрос такой: как быть в такой ситуации? Ты сидишь дома, и тебя могут собрать в эту псевдо-ТОМ и тӀедаллалц ца Ӏаш, хӀиджра дан дезий, ахча вовшах а тоьхна хуьлийла иза, или же пойти на земли газавата истины? ВаллахӀи, хӀара тахана бусулбачу нахана тӀебеанарг онда сингаттам бу. Ма-дарра аьлча, бух доккхуш, вай нохчийн къам бух доккхуш, нохчийн кегий нах доьдай арабаьккхина некъ буй те аьлла, шен кепара цхьа геноцид ю вай къам тӀехь дӀахьош ерг. Оцу Украине чу а хоьхкуш, цхьа а маьӀна доцуш, цхьа а кепара бусулба стаг хьакхавала йиш йоцуш болу тӀом а, валлахӀи, хӀара вай дукха дуьйцуш ду хӀара. ХӀара цхьа дин агӀор дийца дезаш, цхьа динаца цига ваха ца магар, цхьа дийца дезаш хӀума дацара. Адамана шен дахар, цхьа жимма шен тарих эр ду-кх цунах. Шен тарих, шен истори цу стагана евзаш хилча, цунна хууш хилча, цунна кхин цхьа а хӀума оьшуш дацара цига ваха, и даго ца вита. Хьан къам тӀехь тахана, субхьаналлахӀ, селхана оцу Украине тӀехь диннарг тахана хьан къам тӀехь даа дина. Ӏаш болу нах, цу нахана улле а хӀоьттина, цу нехан духар хьайна тӀе а доьгӀна, цу нехан жӀараш хьайн пхьарс тӀе а, хьайна хьалха накхана тӀе а тихкина. Цаьрца цхьана Ӏор чохь, Цаьрца царна цхьаьна хатталахь. Хьайна, шайна муха хета теша оцу нахана? Ойла яа йой теша, Делахь, доккха хӀума ду хӀара. Селхана тхоьца иштта хьа а баьхкина, оха тхан махкахь тхо хӀаллакдина нах бохуш, ва нах, со хӀун адам ду те, я со адам даа дуй теша? Со цхьа а стагаллах хӀума долуш, къонахаллах, нахчаллах хӀума долуш адам даа дуй те со аьлла, адамо цхьа жима ойла йича, цунна кхачам бара цунна. Цунна аяташ ай, цунна хьадисаш ай, цунна динехь хьокху Ӏелимнаха хӀара аьллий, цунна важа аьллий бохуша, цунна вайна цхьа а кепара дин агӀор дийца а ца оьшуша, вайна хьагайтина ду цара шаьш муьлш бу. ВаллахӀи, биллахӀи, кхана юха а гойтур ма ду цара иза. Кхана юха а гойтур ма ду цара иза. Кхана цхьа а хӀума хила доцуш санна, и Украина, и Россия, и кхиерш уьш дӀахӀуьттур ма ю. ХӀунда аьлча керстанехан некъ цхьа некъ бу. Цара тахана беш болу тӀом ма шайн латта вовшийн къийсар тӀехь, шайн цхьа хӀуманна къуьйсуш я Украина цхьамма наха иракарахӀиттош, цаьрга хуьлуний, оцу Россина дуьхьал шайн цхьацца хӀума дан лууш, и лелош долу хӀума бусулба стеган муьлха агӀо дакъа ду цу юккъахь. Хьоьца оцу цхьанна, оцу Ӏорчохь волу и гӀазкхи, и мӀадагӀа вуьзна волуш волу и салага, кхана юха а хьуна вогӀур волуш ма ву иза. Кхана юха а хьан къам тӀехь, оцу чу, ютуб чу а довлий, хьовсийша Нохчийчохь тӀом болуш цара леладинарг. Тахана-м гуш дара вайна, Палестинехь дерг вара вайна, Сирехь дерг го вайна, дехьа дерг го, сехьа дерг го, бойуш болу нах го. ВаллахӀи, и диц деш, царна тӀехь динарг диц деш, хьал вайна тӀе хӀоттай нах ма бу уьш. Ва нах, шу дагахь, шу цхьа а меттах дала а ца долу те шу? Шу дегнаш чохь а дан мукъане дан хӀун ду теша, я шу бала а бац те хӀуъа хилчи, я шайн къомах хӀуъа хилчи, сийна цӀе яьлчи, хьайн чул милла вичи? Тахана дукхах болу доьзалш хьалаьцча Нохчийчохь, дукхах болу доьзал хьалаьцча, оцу наха цхьа зен даза, цу нехан цхьа бала кхачаза, цу наха цхьа стаг веза, я цу наха цхьа чола кхуьйтаза, даа ма дац, хьан чуьра дац а хьан гергарчарна кхаьчча-кх иза лаххара барам. Суна ма цхьа ца безам хила ца беза стагийга, хьан кхин хӀумма ца ша долу хӀума дӀа а теттина, делахь со хьийзавина, сан гергара нах байина, сан чуьра нах байина, тхан дай байина, тхан доьзалш байина, тхан зударий хьийзабина нах бу-кх уьш, аьлла, валлахӀи, инзар ваьлла, оцу нехан хьолах волуш ма вац со. Ӏакъидат йовза езаш, дин довза дезаш шайн, Къуръан аяташ Ӏамо дезаш хьал ма дац тахана, вайна санна и дика и гӀазкхи бевзаш хӀокху дуьнен тӀехь цхьа къам ма дац. Со Украине виггалц тӀекӀалваьлла, Ӏан везий со, ца веза дера хьо тӀекӀалваьлла, тахана дукхах болуш нехан шайн бехк хила тарлуш бу шуна, кхана АллахӀан герга дӀахӀиттахь бехказло хир йоцуш. Хьо хӀун деш Ӏаш вара аьлла, ши шо, кхоалгӀа шо дӀадодаш дара, хьуна гуш бара и нах дӀабуьгуш, цу кӀел кхуьйсуш. Со сайн неӀ тоххалц Ӏаш вара. Хьан тухур ма юй хууш ма ду хьуна, и тахана ца тоху, кхана тухур йолуш. Хьуна гуш ма ду нохчийн къам тӀехь даллош долу хьал, хӀун хьал ду тахана арадаьккхинарг. И момент яьлччера, и шанс шайна яьлччера, нохчийн къам гуш дуй шуна оцу гӀазкхаша, дӀа чу а хохкуша, дӀа хӀаллакдеш долу. Кхиберш хӀунда бац? Суьйле хӀунда бац? ГӀалгӀай хӀунда бац? Кхиберш хӀунда бац? Вайнаш санна алсама цига чу а хохкуша, хӀаллакдеш. ДӀавала веза, вада веза кхо. ЦӀе летта хьайн уллехь йолуш йолу. Хьайн лулахочун сийна цӀе яьлла йогуш йолуша, хӀума ара дацара суна бохуш, Ӏийр ма вац йолу чохь вахийна. Цхьа хӀуъа дина дийр ду-кх, хьайн цӀено сехьа яьлла, хьо цӀено чуьра аравала везар ву-кх хьан лаххара барам. И ду-кх тахана лаьтташ дерг. ЦӀе ю-кх хьуна го баьккхина, хьуна тӀаьхьа яьлла, летта йогӀуш. Мичча ваьлла, дехьа ваьлла, сехьа ваьлла, ца ваха бахьана дан дезаш ду-кх цига бусалба стага. ХӀунда аьлча АллахӀан гергахь, нагахь санна цо бахьана дан а ца деш цига ца ваха, шен чохь а, шен лаамехь Ӏад а йина, шена хир дуй хууш яц, цу стагана тӀе кхочу цхьа хӀума, цунна АллахӀан гергахь цунна бехказло хир яц. ХӀунда яц? Вайна дукха дуьйцуш хезна Бадрунгахьа, хӀижрат ца деш Ӏийна хилла болу бусалба нах, хӀижрат ца деш Ӏийна хилла болу бусалба нах, уьш ша оцу керста наха ара а баьхна, бусалбачу нахана дуьхьал балийна хилла нуьцкъала, лууш боццушехь. АллахӀ Дала церан хьокъехь диссина долу аяташ уьш девзаш ду массарна а. шайн догӀмашна зулам дина, малайкаш синош оьцучу хенахь? ХӀунда дара шу кху хьолехь? ХӀун деш дара шу? ДӀа хӀунда ца довлара шу? ГӀелдина дара тхо. Дан хӀума дацара тхан. Лууш даьхкина дац тхо кхузе. Ца девлча дина хьадалийна ду. ХӀан-хӀа. Шуна АллахӀ латта шорта ма дара. Шуна АллахӀ латта шорта ма дара шу циге дӀадовла, шу циге дӀадаха, боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохь билгалдина иза. ЧӀогӀа тамашийна зама ю хӀара. ВаллахӀи, юкъа. ХӀинца и цхьа керла цхьа видео ю, дукхахболчарна гина хила тарло иза. И цхьа Бекхан Саракаев бохуш ву ша бохуш, и цхьа накъост оцу тӀам тӀе вигинчуьра, оцу Украина агӀор дӀа а ваьлла, цхьа обращение ю-кх цуьнан. Цу тӀехь ладогӀийша цо дуьйцуш долчуьнга. Шайн чуьра дайшна, наношна, йиша-вешина дӀахазийтайша иза. Долуш дерг ду шуна иза. Охкуш бу боху шуна цо уьш, аренашкахь, хьайн хьаннаш юккъахь декъий дуй, тергал деш стаг воцуш, акхароша дадуш. Ахьа ойла е тахана, хьайн мостагӀчун улле а хӀоьттина, ваха а вахана, цхьана вала а велла, акхароша хьо вууш долу хьал. Бууш буй шуна гуш ма дуй уьш. Цига бахкабелла болу нах гуш ма ду уьш. Тахана бехказло я ма яц стагана. ХӀунда яц? Мел долу хӀума вай шина бӀаьрга хьалха хьахӀуттуш долу дела. ХӀокху дуьнен тӀехь муьлххачу йиъе маьӀӀехь цхьана цхьа гӀартат Дала ма даьлла, хӀокху йиъе маьӀӀе дуьнен тӀе, муьлххачохь а бӀаьрганегӀар тухучу замангахь дӀакхочуш ма ду и хабар. До цхьа геланча вахийтина, шина-кхаа дийнахь баттахь хабар гӀуш йолу заманаш дӀа ма евлла, бехказло хуьлуш йолу хан ма яцара. Суна ца хаьа, суна-м ца гина. Гина, валлахӀи, гина, шена лууш долчунна га ма го. Циге хьалийцина болу и оцу Карпенкос цаьрга и хеттарш деш, оцу ваха ховш бина болу нахчий гиний шуна? Цара къамел деш гиний шуна, хӀара передачига хьаьжжера тхо бохуш? Ойла еш, тахана оцу передачига а уьш хьалийцина болу нах Ӏаш хилла уьш, кхана цуьнан оцу ша шен чохь паргӀат волчохь хьежа йолу оцу гӀант тӀе ваххийна-кх иза. Цига дӀа а кхаьчча. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», ма боху АллахӀ Дала. КӀелхьардаха шайн синош, шайн доьзалш жоьжахати цӀарах кӀелхьардаха. Оцу жоьжахате тӀеӀиттина буьрса долуш малайкаш ду шуна шен. АллахӀ Дала омра дина долчу хӀуманна Ӏеса хуьлуш доцуш. Цхьана хӀуманна тӀехь, бӀаьрганегӀар тухучу хӀуманна тӀехьа АллахӀна Ӏеса хуьлуш доцуша, шайга цхьа хӀума де ма аьллехь чекхдоккхуша, буьрса малайкаш ду шуна шен боху АллахӀ Дала жоьжахати тӀеӀиттина. АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀа вай къам паргӀатдоккхойла хӀокху зуламах, хӀокху фитнах. АллахӀ Дала Ша реза волчу агӀора бусулбачу нахана маршо, паргӀато, Шен дин дӀа а хӀоттийна, оцу шариӀатан царна бахар лойла. Ассаламу алейкум. Как самому узнать, есть ли на мне сихр или наговор и так далее? Надеюсь, я правильно изложил мысль. АллахӀ реза хуьлда. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вежарий, и сихьра долу хӀума, нагахь санна цхьа билгалонаш елахьа, цхьа билгалонаш цуьнгахь елахьа, цо шена Къуръан дешийта деза. Къуръан дешийча, и Къуръан, оцу хӀуманца царна болх беш болу нах буй, цаьрга Къуръан дешийчхьана, иншааллахӀ, цунна, шена далахь дацахь, хуур ду иза. Ассаламу алейкум. Должен ли мужчина дать одинаковую недвижимость двум жёнам? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Иза, царна чохь а меттиг, цхьатерра меттигаш латто езий цо бахахьа, цунна тӀехь дуй иза бахахьа, ца еза. Динаца я хьекъалца догӀуш хӀума дац иза. Масалан, цхьа зуда цхьана бераца ю цуьнан, цхьа зуда пхи бер ду-кх цуьнан. Цхьатерра гӀишло езий царна, масалан, муххале цхьа онда бевлла бу оцу цхьана зудчун бераш, шайна бовлайта безаш хьоле бевлла бу уьш, масалан. Иза, тахана, масалан, цхьаболчарна кхо чоь езар ю, вукхунна цхьа чоь, ши чоь тоьар ю, масалан. Цунаха иза оцу хьоле хьаьжжина дустуш ду иза. Иза яа хӀуманна тӀехь, масалан, тахана цхьана хӀусаме кӀел жижиг эцна цо, цу чохь цхьа зудий бер бен дац цуьнан. А вукху чохь цхьа 10 бер ду цуьнан, зуда а ю цуьнан, масалан. Цхьа кӀел жигах царна лагах тоххал хир ма дац иза. И барам, оцуьнан болуш болу барам буй, царна кхочуш хуьлуш болу барам, и ларбан безаш бу цигахь стаго. ТӀаккха иза хӀора а шен-шен кепара ду, кхоъ кеп ю вай. Къен нах а бу, юккъара хьал долуш нах а бу, хьоладай бу. Хьоладайна, оцу хьоладай буй шу Ӏаш долчу меттехь, оцу хьоладай шен хьал муха ду, и хьал латтадо цо, масалан. Юккъера барам болуш долу хьолехь дахар шу далахь, оцу юккъера барамехь долу дахарехь Ӏа иза. Къен хьал, миска хьал долуш стаг валахь, ша санна гӀийла миска хьал долуш болчу нехан, церан барамехьа, чохь Ӏар далахьа, тӀедогӀург далахьа, тӀаккха юург ялахьа, иза цхьанал совнах зударий болчо, цара иштта нийсо ян езаш ю иза. Нийсо яра царна кхачам болуш дерг дара. Масалан, 10 бер долче чухьуш долу хӀума я 10 бер долчарна юьйш йолу керта кова я, цхьа бер цхьа зудчунна я, иза йоккха башхалла йолуш хӀума ма ду иза. Цундела важиба и дац цунна тӀехь цхьатерра чоьнаш хилайтар, я цхьатерра кийлашкахь хӀуманаш царна эцар. Важиб дерг нийсо яр ду. ХӀоранна а кхачам болчу. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара шайх Аюб аьлла яздинчуьнга эр дара ас, со шайх вац шуна, цхьаволчунна хеталло-кх иза, ас скромничать деш, я хӀара важий олий. Ас иштта бохуш дац шуна иза. Шайх ала цхьана агӀор со воккха стаг вац, масалан, цхьана агӀор и ала. Я кхечу агӀора, цхьа Ӏилман агӀора со шайх а вац, масалан. Я сайх аьлча, я кхечерах, вай къомах болу, я кхечерах иза аьлча а, со и дика хеташ вац. ХӀунда вац хьуна аьлча, вай нах ши элп Ӏамадина, наха шайх, шайх бохуш дӀахӀоьттича, ша бакъала цхьа Ӏелам стаг, цхьа шайх шех хилла моьттуш, бакъала шайх тарло я, шен луъ-луъург дийца волало дела. Шен луъ-луъург дийца а дуьйцуша, шегахь доцчу Ӏилманца, шена ца хуучу хӀуманца нахана фатваш луш, нахана хьукманаш деш стаг дӀахӀутту. ТӀаккха и ца аьлча шеха, и шех шайх бохуш, ша хеставеш волчу стаг иза, цо шена цхьа оттар еш, я цо шен мах лахара хадийна санна а хеташ. Цундела бакъала дехар ду сан вежаршаха, и шайх я цхьа хьайнах динарг, муьнах динарг бохуша, и цӀераш ца яхар. АллахӀана дика хаьа вай хан гӀолехь верг мила ву. Тахана цхьа элпаш Ӏамийна, элпаш дӀахьеха гӀерташ, тхайна хууш дерг нахана дӀакхачо гӀерташ, цхьа бахьанаш лелош ду тхо. Амма и ладугӀуш Ӏаш долу шу тхол а гӀолехь хила йиш йолуш ду АллахӀан гергахь. ТӀаккха нахана цхьа дуьйцуш верг даима ша дерг шен нисделла, ша дерг таделла, цхьа а хӀума, цхьа а ледарло, цхьа а къа а доцуш, ву ма моьтту и стаг. Иштта дац, вай адамаш ду, гӀалат долуш, гал долуш, ийман гӀеллуш, Ӏибадат гӀеллуш. Цундела и цӀераш яхар вайн юкъахь лерам беш олуш ма ду иза, ала тарло, делахь лерам ма бу-кх иза, шен вешиг санна, иза вистхилчахьана. ТӀаккха хаттар дерг аьлча, 23 шо хан ю хьайн бохь, тӀаккха жим-жим массо а хӀума Ӏамо гӀерташ воллуш ву хьо. Цхьа а доӀа дуй, иштта цхьа хӀуманна тӀе нисйо аьлла. ДоӀа, наха хийла, цхьа хӀокхунах лаьцна, оцунах лаьцна доӀа дуй олий хотту. И доӀа, вежарий, аша шуна цхьа хӀума дагадеаний, масалан, делахь иштта цхьа доӀа дуй те деш хӀинца, иштта цхьа хӀума АллахӀе деха лууш вара со. И ахь деха, хьайна дагадеана долу хӀума дуй, иза ду-кх хьан доӀа ахь дехар. Хьайна хууш болчу маттахь АллахӀе хьо хьаставалар, АллахӀе ахь дехар. Иза хила тарло хьуна ахь Ӏарбойн маттахь Ӏама а дина, вай ца боху суннатехь даьхкина долу доӀанаш, амма цхьа мичча хенахь деш долу доӀа дуй стаго. Цо цхьа доӀа Ӏама а дина Ӏарбойн маттахь, цул а дикох жоп дала герга ду цуьнан цо шен маттахь дина долу доӀан. ХӀунда аьлча доӀа къобалдарана бехкам, и Дала и доӀа къобалдеш долу хьал, ЦӀена даггара и хилар. ЦӀеначу даггара иза хилча, и доӀина АллахӀ Дала цунна жоп ло. Ибнул Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах, шен жайнахь дуьйцу иза. Цхьаболчу наха цхьана каш уллехь я цхьа кхечанхьа цхьана меттехьа цхьа чӀогӀа хӀинца ихлас дуй, даггара, даг цӀенна доггах цхьа доӀа а дой, оцу доӀина Дала шайна жоп делча, цу наха, то есть и хӀума юкъадаккхар, цхьадолу бахьанаш наха, и доӀанаш бидӀаташ юкъадахар бахьанаш ду олу цо иза. Оцу стагана ша цхьана, масалан, цхьа лам тӀе а ваьлла, доӀа дина-кх цо цхьа доггах АллахӀе хьаставелла иза, и доӀина жоп хилла цунна. Цунна ша оцу лам буьххье валар ду моьтту и доӀина шена жоп далар. Амма баккъала а дерг, АллахӀ Дала цуьнан даггара хиларна, цо и даггара дехарна, цӀенна АллахӀе хьаставаларна, цунна луш ду боху цо тӀаккха и жоп. Ткъа жахӀил волу стаг а, и хьал девзаш волу стаг а, цунна шена цу меттехь ша доӀа динера аьлла, доӀина жоп ло аьлла олий, иштта наха и меттигаш билгал йо бохуш, Ибнул Къаййимас хьехадо иза. ДоӀа хьайна деха лууш долу хӀума, АллахӀе хьайна хила лууш долу хӀума, хьо кхечу волчу маттахь дехчахьана, иншааллахӀ, цуьнан доӀина жоп хир ду. Ассаламу Ӏалайкум, хезий со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хеза шуна. Дала шен дуьхьа дойла шун, дойла мел дерг дерриг а, АллахӀ къинхетам бойла Мухьаммад умматах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, цӀахь и Украине дӀабуьгуш, хьайн лулахь, юьртахь, хьайн махкахь долу хьал ган ма гой хьуна, девзаш хуьлу хьуна. Хьуна гӀийла хьайца школехь хьалакхиънарг, лулахь хьалакхиънарг, цига дӀа а вахана оцу питана юкъе, вала-вела хьан цӀа вӀашагӀкхиъна. ТӀаккха оцу зуламан мел а гена ваьлла. Кху Европа агӀор хьа а вена, кхузигахьа, телефон чохьа, и цхьа динах долу вопросаш язвеш, цунах цигара вета хьа а вена, кхуза набахте вахана, оцу набахте чохьа ха яккхар цунна яьлла а пайда хир ю цунна. Зуламах цигара ведда хир вуй. ТӀаьхьара оцу набахте чохьа, тӀаьхьара тӀе дагахь Къуръан Ӏамадан аьтту хилла цунна оцу чохь. Ду буккха вежарий бу, Ӏабдулла, Дала декъал войла кхузахь, Францехь вийна волу. И Ӏабдулла дӀавигначу хенахь, и бахьана долуш дӀабигина, дойц, ну, 90 олу цунах. Иштта нохчо ву цу тирма чохь, набахти чохьа. Дуккха а дагахь Къуръан Ӏамош, хьоьхуш бу, бухахь вежарий а болуш, Элжирш, Тунисш, Мароккош, дуккха а бусалба вежарий бу цу чохь. И ткъа цӀера оцу зуламах вада а бетта кхуза хьа а вена, оцу чу вахар бахьана долуш, иштта пайда хир буй цунна. Иштта дара сан хаттар, Дала шен дуьхьа дойла шу. АллахӀ реза хуьлда хьуна, ваша. Амин. АллахӀ Дала чӀагӀбойла и вежарий, АллахӀ собар лойла царна, АллахӀ могуш-маьрша паргӀат воккхийла чохь мел волуш волу бусалба стаг, зуда. Амин. Оцу вежаршийн хьал хӀинца ахь хьадуьйцуш долчу хӀуманца. ВаллахӀи, царна шайна хаа ца хууш, АллахӀ Дала царна дина дика хила йиш йолуш ма ду иза. ХӀунда аьлча тахана Европехьа, ма-дарра аьлча, Европехьа бусалба стаг Европа еза а езаш, Европах самукъадолуш Ӏан меттиг яц иза. Я цигахь Ӏийра а вац, я Ӏаш а вац цигахь, оцу кепара хьолехь бусалба стаг, шен дин дезаш волу стаг. ХӀунда аьлча вайна Европа а, бусалба бохуш йолу мехкаш а хьалацахь тахана, мел йолу эрчал, боьхал, амма цхьа бусалба нах болчохь, амма мелла а ларвала атта хуьлу цу хӀуманах, амма ша верг керста стаг хилча, хӀинца язъеш, вай хьаллатаелле цхьа ваша Америкехь вара ша, де дийне мел делла ийман гӀеллуш, дог бехделла, дог Ӏаржделла дӀадолуш ду шен дӀаваха, кхузара дӀавала, дӀаваха бахьана йохуш, ахча вовшахтохийша воллуш ву ша, хӀун дийр дара те ша бохуш, шен лазам буьйцуш вара. ТӀаккха бусалба нах вайн хӀуъа дийцича бусалба меттигаш уьш яц. ТӀаккха и арахь, и боьхалла, муха дийцича, къинош лето, бӀаьрг хьажор хуьлу, хазар хуьлу, гар хуьлу, хийла вайна лууш, ца лууш а хуьлуш хӀуманаш ду-кх уьш. И арахь лелачалла а дуккха а пайда хилла, Дала церах бина къинхетам хила йиш йолуш ду, и цхьа бахьана даьккхина, оцу чу а кхаьчна шайн динехь чӀагӀлуш, АллахӀ Къуръан Ӏамадеш, я кхидолу динехь долу хӀуманаш Ӏамадеш, и пайда эцар. Ткъа иза, ма-дарра аьлча, и набахти, валлахӀи, ас оцу чохь дукха ца яьккхина, цхьа ялх бутт баьккхина ас оцу чохь, и набахти муха меттиг ю аьлча, стагана ша вевзаш йолу меттиг ю иза, бакъала а со мила ву теша аьлла. Ткъа хьайгахь долу ийман ша дерг гучудолуш йолу меттиг ю иза. Ахь арахь йина йолуш йолу ледарлонаш, ахь арахь ца Ӏамийна долуш долу хӀума, хьайн оцу биъ пена юккъехь хьо виссича, керахь цхьа а хӀума а йоцуш, я еша хӀума а йоцуш, оццехь гучудолу иза. Оццехь хьоьгахь долу Ӏилма а гучудолу, оццехь шадерг гучудолу. ХӀунда аьлча арахь санна тӀе пӀелгаш тоьхна, хьахӀотта хьуна хӀума ца хуьлу дела. Ӏибадат до, ийман чӀагӀдо, хӀусам чӀогӀа ю иза. Сингаттам хуьлу, хала а хуьлу цу чохь, делахь а адамийн шен дегӀа тӀехь къа чӀогӀа хьегадало. Юха, масал, Ибну Таймия, Дала къинхетам бойла цунах, Ибну Таймия масийттаза набахти чохь ваьллина иза, тӀаьххьара а набахти чохь волчу кхалхар хилла цуьнан. И цхьазза и Ибну Таймия набахти чу воьллинчу хенахь, цу набахти чохь бухалахь болу нах, хӀара чу кхаьчча йолу, оцу набахти чу, цхьа шайн, цхьа а хӀуманца бала боцуш нах муха хуьлу, до цхьа тахана биъниг кхаьчча, охьа а хуьйшуш, цхьа къамелаш деш, шайн хуш дууш, шайн чай моьлуш Ӏаш болу нах, иштта оцу чохь, оцу нардашах, шашканашах ловзуш, нах шайн хенан ламаз ца деш, цхьа боккха гӀурт хилла-кх цу чохь. ХӀара чу кхаьччу хенахь оцу набахти чу. И Ибну Таймия вуьйцуш жайнашка хьахдо иза. И чу кхаьччу хенахь, хӀокхо царна тӀехь болх бан болийна, оцу чохь и нах жамаӀат дӀахӀоттийна, жамаӀатаца царна ламаз деш, и нах кхуьнгара Ӏилма хьаоьцуш, Ӏилма Ӏамадеш. Цигахь доху, хан дӀа а яьлла, арабовла аьлла, набахти чуьра арабовла, шаьш арабохучу хенахь цу чуьра дӀабаха ца лууш, цу чохь Ӏаш бара и цхьаберш аьлла, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш, пайда хьаоьцуш. Ойла е, набахти чуьра аравала тахана, муьлхха а чу кхаьчча волу стагана хӀу а дийцчи, Ӏалашо цу чуьра аравалар хуьлу-кх. И цу чуьра арабовлуш шаьш дӀахоьцуш хилчи, цу чуьра ара ца бовлуш, цуьнга оцу Ибну Таймигара шаьш хьаоьцуш болу пайданна, цунна уллехь совцархьама Ӏаш хиллера олу хьахдо иза. ТӀаккха, иншааллахӀ, оцу вежаршна цхьа а шеко яц иза, царна шайна и вон ду а моьттуш шаьш цу чу кхачара, АллахӀ Дала царна дина дика хила йиш ю иза. ТӀаккха кхин хӀума мостагӀчун улле а хӀоьттина, бусулбанеха, вай къоман мостагӀчун улле а хӀоьттина, цхьа а маьӀна доцуш волу тӀам тӀе а вахана, цига вен а вийна, вахкалур вац-кх иза. Набахти чохь Ӏар дуккха а гӀолехь ду-кх, валлахӀи, биллахӀи, набахти чохь Ӏар эзарза гӀолехь ма ду тахана, шен Ӏибадат деш, цу юккъе а вахана, цу юккъе хӀаллакьхуьлучул. Салам алейкум. Саваш, ламаз дуй иштта оьцучунна? По три раза ца оьцуш, по одному разу оьцу мегий иштта, просто эрна хи де, цо ман тоху барас. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь ламаз оьцучунна дойуш долу хи эрна дац, ахь эрна ца дайчхьана цхьа оьшуш долуш долу хи. Ламаза эцар важиб дерг цхьазза меже йилар ду. Лаххара барамма цхьазза-цхьазза хьайн фарз долуш йолу, йила езаш йолу меже уьш йилар важиб ду хьуна. Шозза, кхозза меже йилар иза суннат ду. Пайхамаргара, алейхиссалату вассалам, бух болуш хьадаьхкина долу хьадисашкахь иштта цу кепара билгалдина, цхьазза меже юьлуш хилла, шозза юьлуш хилла, кхозза юьлуш хилла, шадерг а деана ду. Амма важиб дерг, вай ма-аллара, ламаз кхочуш хир доцуш ахь цхьазза-цхьазза меже ца йилахь, цхьазза йилар ду. ШолгӀа, кхоалгӀа меже йилар иза суннат ду. То есть по одному разу йила иштта юьхьа туьга пхьарса, по одному разу йила иштта ламаз кхочуш ма ду со дуй? ХӀаъ. Бо дерес ван, уггар чӀогӀа хьалаво дара суна. ХӀинца хи кхунас. Витр ламаз гӀалаьцна хаттар дий дос. Масала, буьйсанна тахӀажжуд динчул тӀаьхьа, цу тӀехь витр ду деш. ТӀаккха и витр ахь дечу хенахь ламазан хан хилла-кх хьан, молла а кхайкхина, и витр тӀаккха дӀачекхдолуш дуй иза, ларалуш дуй иза? Витр, пайхамар, алейхиссалату вассалам, муха аьлла, буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат ду шуна аьлла цо. Шиш ракаӀат ду шуна. Ӏуьйре, масалан, Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра хан хӀоттарна кхелахь, цхьа ракаӀат дӀадерзаде. То есть витр ламаз, Ӏуьйра ламаз хан хилале дара. Иза дича кхочуш хуьлуш. ТӀаккха кхузахь гой хьуна, и ахь витр дӀадихкина, и азан дина кху, масалан, ламаз, ахь дӀадихкина долуш. Иза билгало яц, иза билггала стопроцентно, масалан, Ӏуьйра ламаз хан хилла-кх ала, масалан, азан царна иза хилчи а даже. Ну, и иштта хилчи а, хьо витр ламаз дӀадихкина а волуш, тӀаьхьависсар бахьана долуш, хьо цхьа, или тӀаьхьо гӀаттар бахьана долуш, и ламаз, иншааллахӀ, иза лорур ду. Ӏуьйра ламазан хан хьахӀоьттинехь хьо витр ламаз деш волуш. Вуьшта суннатехь дерг, гӀолехь дерг, Ӏуьйра ламаз хан хилале, Ӏуьйра ламаз хан хилале, оцу буьйса бохуш долчу хӀуманна чу шен иза нисдар, иза суннат ду. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Ша витр юха кхоъ дешар иштта гӀолехь дерг карийна вай. Кхо Фатихьатти, цхьаъ ташаххуди. Иштта дуй гӀолехь дерг? Да, цхьаболчара иштта аьлла иза. Делахь а, шиъ агӀо бу цигахь. Шиъ агӀо бу. ТӀаккха цхьаболчара мелно ахь салам луш, ламаз къастош мел хуьлу дика ваха лаьара иза. Цигахь цхьадолу хӀума совдолу дела, Ӏибадат хьан совдолу дела, масалан, салам далар совдолу дела, юха ламаз дӀадоьхкучу ниет дар совдолу дела, и цхьадолу Ӏибадаташ бахьана долуша, цара, масалан, и ламаза къастам бар гӀолехь ду аьлла. ТӀаккха уьзза, масалан, хӀинца делкъа ламаз хьалхара деш долу диъ ракаӀат, шиш ракаӀат деш дерг. Иза цхьаболчара, масалан, цхьанне дӀадо иза, цхьанне дӀадо, амма гӀолехь дерг хӀун ду? ГӀолехь дерг, тоьлла дерг иза, и шиъ къастор. И шиъ къастора саламца. ТӀаккха уьзза витр ламаза цуьнан шиъ кеп ю, ши ракаӀат дина цхьа ракаӀат дар ю, я важа некъ, ахь бохуш болу некъ, кхоъ Фатихьат доьший, тӀаьххьара цхьа ташаххуд доьший, я бен дац иза, пхиъ ракаӀат дан йиш ю иза, ворхӀ ракаӀат дан йиш ю иза, исс ракаӀат дан йиш ю. Витр боху хӀун ду? Витр боху нечётный боху ду. И нечётный ламаз уггар лахара барама цхьа ракаӀат бу цуьнан, цхьа ракаӀат цхьаболу Ӏелимнаха нежелательно ду аьлла, цхьа ракаӀат ду а дара. Делахь а, дича кхочуш хуьлуша, ял а йолуша лаххара болу барам бу цхьа ракаӀат витр. Цхьа ракаӀат бу, кхо ракаӀат ду, пхи ракаӀат ду, и хьайна кхидӀа а, масалан. Амма пхи ракаӀат дан воллуш ву кхо цхьанне, салам ца луш. Иштта меттехь пхиъ бисмилла доьший, тӀаьххьара цхьа ташаххуд доьшу-кх. МаьркӀажа ламаз санна ду хьайн кхо ракаӀат деш дерг, амма ташаххуд дан цхьаъ бен дац. ХӀинца ламаз ца эцош волчу, чаьнца эца мега аьлла вара. Ламаз вай хи ду, ша лело дезаш дерг. Масалан, хьо хи ца лелалуш, я хи лело йиш йоцуш, я хи доцуш хьуна бахьана хӀоьттинехь, цигахь Дала бина къинхетам бу иза, и тема дар. Тема дара чан, масалан, лаьттахь ши куьг тоьхна, и ши куьг бетах хьаккха вовшах хьакхар. Иза ду-кх тема. Цо ламаз эцаран метта а хӀутту иза, тӀаккха лийчаран метта а хӀутту иза. Амма лийчар тӀедоьжжехь хи дац хьуна лийча, цигахь тема до ахь, юха хи тӀе ма кхаччахь лийча веза. Хи дегӀа, хи харз деза. Салам алайкум. Ва алайкум салам. Сан дара цхьа хаттар. Берийн тӀейолуш пижама олий цунах, тӀехь сурт хилча, оцунна схьадийжо мегар дуй бер? Кхетий со боху? ХӀаъ. И суьрташ дуй, цхьайолчу хӀуманна тӀе сурт а, нагахь санна, цуьнан пусар дайина далахь цу суьрта, цунах масалш даладеш, масалан, оцу шайх Абдул-Азиз ТӀарифис а хьахдо иза, и, масалан, лаьтта тесна, лаьттахь хьоьжуш ю кхин хӀума, я цхьа бераш тӀе йо муха мо лелош ю иза. Иштта меттахь гечдечарах ду иза. То есть вуьшта сурт бохуш дерг санна чӀагӀдина дац иза олий. Ну, ас боху, ну, аьлча тӀехь тигр хуьлу, тӀехь жираф хуьлу, цхьа любой цхьа цо акхарш йидон цхьа любой иза. Мультик чуьра цхьа любой тӀехь сурт долуш иштта хӀума хилча. Ас нежелательно аьллера, лучше и сурт дона, дӀа а теги, и корта дӀабаккха аьлла дац, я имею в виду, хӀета и тега цхьа хӀума аьлла дона. Иштта аьлла. Иза и шеконаш ца хилайтама, оьтташехь нагахь санна елахь тахана бакъдерг дийцича дукха хӀума и цхьа. И тӀе ехкаш етта цара шу берашна къаьстина. Ну, йоцуш а хуьлу уьш. Йоцуш хуьлу, цундела оьтташехь и шеконаш ца хилайта, йоцург эцча иза муха гӀолехь дерг и ду. Амма вуьшта Ӏелимнаха чӀагӀдеш дац иза. Воккхачо хӀинца тӀе сурт долу хӀума лелор санна чӀагӀдеш дац и берашна дерг цара. Аха, аха. Хаттар мега ду, Аллах реза хуьлда. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Алайкум ассалам ва рахматуллах. Хаттар долуш вацара, Абдул? Юкъера ваха. Вацара. Сан хаттар дара рузбане вахарца лаьцна. ХӀинца тӀаьхьа уллуш вулало со оцу хӀуманна. ХӀинца хӀокху Европе Ӏаш ву со, кхузахь хӀара меттиг йовзуш а йолуш, дукхах долу маьждигаш чохь. Даьш дӀакъийда гучуяьлла ву аьлла волу имам. ДӀа воккха кхара кхузахь. Иштта дукхах долу маьждиг иштта хӀара суфистчий дуй, ашаричий дуй аьлла, шен цхьа статус йолуш хуьлу. Иштта сайн билгалъяьлла, иштта Ӏакъида билгалъяьлла имам воцучу маьждиге вахана иштта рузбане ваха важиб ду суна, я наоборот, иштта билгалъяьлла ца хилча, иштта. Сайн билгалъяьлла хилча, ваха везаш ву со, я ца хилча, ларвала везаш ву со кхузахь хӀинца. ХӀинца рузбане вахарца. Хьал ца девзаш йолу меттиг, даже Ибну Таймия фатва ю цу хьокъехь, хьал ца девзаш волу стагана, масалан, тӀаьхьа ца хӀуттуша, цунна хьал ца девза суна бохуша, бидӀат олунах вац ца хаьа суна бохуша, ламаз я ца деш волу стага, и ша ву бидӀат деш аьлла. Цунах основа, оцу бух основа ю оцу хӀуманна, масалан, дин чохь иза мел ду, и тилар далахь а, бидӀат олу иза балахь а, дин чохь болуш болу охӀла уьш балахь а, царна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан дезаш ву. Амма гӀолехь меттиг, масалан, харжам хилча, хӀокхахь ахӀлу-сунна болуш болу нехан маьждиг ду, хӀокхахь цхьа бидӀат олунах болчу нехан маьждиг ду. ТӀаккха цхьа шеко яц, ахӀлу-сунна болчу нахана тӀаьхьахӀуттур ву. И бидӀат олунах болу нах цхьа хӀума ду, и чохь волу имам ма, иза цуьнга хьо кхайкхадеш, АллахӀ воцчуьнга дехьа магадеш, дин тӀехь, динехь доцуш долу, мегаш доцу хӀума, ширк, куфралла магош иза валахь а, и санна волу стагана тӀаьхьахӀотта ца мега. Амма и маьждиг, масалан, цхьа суфистский маьждиг ду аьлла девзаш ду иза. Ца хаьа суна, я ашӀарийский маьждиг ду аьлла девзаш ду иза. Основа, цу чохь нагахь санна ширкаш, куфраллаш деш дацахь а, цу чу ламаз дан йиш йолуш ву, дан а деза, масалан, рузба хьуна уллехь далахь. Всё, кхетта. Иштта, уьшта дала аса вариант ца хилча, хӀокху вуьйш ву-кх со цига вуй. Важиб ду-кх суна. Ду. Азан деш йолчу меттахь хьо хьахезаш далахь, рузбане вахар важиб ду. Бусалба нах вовшахкхетачу меттиг иза ялахь. АллахӀ реза хуьлда, всё, кхетта. КӀига хатталуш ву. Кхин цхьа хаттар дара сан, вайн цӀахь хӀинца хӀора пятницехь каша валар, цунах лаьцна муха ду? Кешнашка вахар боху ахь? А, праздник долуш, вуьшта долуш а, пятницехь боккха нах. Боьлху, хьажалахь, уггар хьалха цхьа бусалбанеха цхьа деза де долчу хенахь, марха достуш я гӀурбан дийнахьа, цу кешнашка, вай нехан Ӏадат ду иза, марха достуш дийнахьа сатасале, кешнашка боьлхуш, тӀаккха оцу кешнашкахьа каш тӀе цхьа цомгуш йоккхуш, ахча хуьлуш, кампет хуьлуш, марха достуш дийнахь, и де хьа а къастийна, цу дийнахь цу Ӏуьйре кешнашка вахар, иза дика ду аьлла, и леладеш далахь а, иза бидӀат ду иза. ХӀунда ду аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза лелийна доцу дела, я цуьнан сахьабаша иза лелийна доцу дела, иза я хьекъалца иза догӀуш доцу дела. ХӀунда кешнашка вахар Ӏалашо хӀун ю? Стаг кешнашка вахар Ӏалашо хӀун ю? Кешнашка стаг вахар Ӏалашо валар дагадаийта. Валар дагадаийтича, стаг самукъа долий? Валар дагадаийтича. И хьайн валар дагадеъча самукъа долий, воккхаве вой хьо, масалан. Мел сингаттам боху, хьайн къинош дагадогӀу, хьайна тӀекхача дезаш долу хӀума а дагадогӀу. Хьазаб дагадогӀу. Вот, тӀаккха. И хьал кешнашка вахаран Ӏалашо и ю. Бусулбанех праздник хӀун ду? Бусулбанех самукъадалар, вовше дӀагойтуш, вовше декъалбеш, тӀаккха вовше чохь хӀума кхоллуш, вовше совгӀат лучо совгӀат луш, бусулбанеха белабелла, бекхабелла вовше хуьлуш долу де ду иза. ТӀаккха цхьаьна догӀий, иза я шар чохь шиъ бен хуьлуш доцуш долу де я, оцу шар чохь мичча хенахь ваха везаш долу, кешнашка ваха мегаш долу де я, и шиъ ахь цхьаьна а хӀоьттина хилча, ткъа мичара даьлла вайн иза? Масалан, хьайн де, хьайн самукъадаларан де, хьайн бусулбанех баккхий бебаран де, иза сингаттам баийте, тӀаккха эхарт дага а даийте, дӀаболабе аьлла. Кхетий, хьекъалца догӀуш дац иза. Бусулба наха цхьа жима ойла йича, цхьадолу хӀуманаш вай даима а дуьйцу иза. Адамо ойла йой, цо ойла йича тӀекхуьуш ду цхьадолчу хӀуманна. И бохург дац, хьекъал хьалха а даьккхина, шен хьекъал царна догӀуш дерг иза нийса хеташ, шен хьекъал ца догӀуш дерг иза дӀатуьттуш лелавеш ву боху. Амма Дала Къуръан чохь: «يا أولي الألباب», дуккха меттигашкахь хьекъал дай, хӀай ойла еш берш, ойла ца йо аша, ойла ейша бохуш, дуккха меттигашкахь билгалдина иза. Цундела кешнашкара Ӏалашо и ю, бусалба нехан даздеш долу де даздара, самукъа долуш долу де даздара, марха дохуш, гӀурбан, иза кхин Ӏалашо, самукъадаккхар ю. ТӀаккха кешнашка ша вахара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Ша шуьга кешнашка ма гӀо аьлла нахьи дина вара аьлла цо. Ша шуьга кешнашка ма гӀо аьлла нахьи дина вара, хӀинца гӀо циге боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца гӀо циге, валар дагадогӀур ду шуна. Кешнашка вахана волчу стеган Ӏалашо оцу кешнийн охӀлунна доӀа дар, шена валар дагадаийтар. Ша цхьана дийнахьа и царна улле ша вахьавиллур вуй хаар, шен оцу хӀуманна ойла яр и ду. Цундела И кешнаш ваха ван, цига каш тӀе дӀа а хӀоьттина доӀа дан мегаш дуй те? Мегаш ду де, кешнашка ваханчу стага, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата хаьттинчу хенахь: «Я Расул, кешнашка вахча хӀун ала деза, хӀун доӀа дан деза?» аьллачу хенахь, «اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات». Иштта. Да, да, иштта дара иза. Кхечу кепара деана ду иза. «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون». Делера салам-маршалла хила шуна, кешнийн охӀлу. Тхо кешчух дӀакхуьур ду шуна. Тхо кешчух дӀакхуьур ду шуна. Ца гӀо боху ду кхане, каш тӀе балгӀе, и каш тӀе дӀа а хӀоттий, цунна барз тӀе, цунна и доӀа дар боху куьйгаш хьалаайбина. Цунна доӀа дан мегаш ду. Каш тӀе а вахана, цу стагана АллахӀе гечдар деха йиш йолуш ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа сахьаби дӀавоьллинчу хенахьа, «اسألوا لأخيكم الثبات», аьлла цо, «فإنه الآن يسأل». Шайн вешина гечдар деха аьлла Деле, хӀинца барт хаттар бу шуна цуьнга. И чӀагӀвар доьхуш, АллахӀе цуьнан жоп далар тӀехь, и сацор доьхуш, доӀа де цунна аьлла. Абу Къудама йохуш цхьа а та, дайча догӀуш дӀаволавелла со ламаз дан. ХӀунда аьлча вуьшта лазар текхна со. Эпилепсия яцара, иза бен приступаш. Сойчана дӀаволавелла со ламаз дан. И ца дина долу ламазаш меттахъ хӀотта дезий? Ца дина долу ламазаш хьайн тоба дан деза, АллахӀе хьайн гечдар хьайн нагахь санна уьш цхьанна кепара уьш далуш, цхьа а агӀор хила бацахь хьуна и так, хьуна тӀехь дацара иза, хьо цхьанна а агӀор уьш далуш вацахь. Амма ламаз вайн ма-аллара тӀера долуш дац, кхетам чохь стаг мел ву, кхетам чохь волуша, Ӏуьллуш валахь а, бӀаьрг ишарца дина а ламаз деш ду. Ахь ца дина долу ламазаш, хьо цхьана хенахь ламаз деш вацара аьлла долуш долу куц хьуна хиллахь, цуьнах тоба дичахьана, АллахӀе гечдар дехчахьана, иншааллахӀ, цуьнах кхачам бу. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Абу Къудам. Хьадисах хаттар дара. ХӀинца Европехь обычно хьадис болу кхетий. Цхьа генара хай шуна ваша. ХӀинца гӀоле хезий? ХӀинца гӀоле хезий? Цхьа жима чӀогӀа хеза. Хьакъикъат хьалахь, обычно уьстагӀ бен вовшах а кхетий, цара до, или дӀабалар, дакъанаш а дина, дӀасадекъар гӀоле ду, или вовшах а бакъбар гӀоле ду. Хьакъикъат хьокъехь, суннатехь, цунна цхьа билггал, хӀоккхул оццул аьлла деана хӀума дац, и хьакъикъат дӀабекъар, даор. Цхьацца асарш ю яьхкина, и жижига, ахь сагӀина, масалан, ахь луш дерг, иза кхехка а дина далар, иза гӀолехь ду аьлла буьйданиг лучалла. И хьакъикъатта цхьаболчара гӀурба санна, цхьа дакъа хьайна, цхьа дакъа, масалан, сагӀина, иштта аьлла, доцца аьлча, цига коьрта дерг жижиг даар дац. Кхузахь ахь цунах хӀуъа дичи а, жижиг ахь муха даа дича, хьанна делчи, иза дац коьртаниг. Коьрта дерг кхузахь долу Ӏибадат хӀун ду? И уьстагӀ бина, и Делан дуьхьа уьстагӀ бина Ӏибадат дар, ша и цӀий Ӏанадар, и суннат ду хьан, цул тӀаьхьа оцу жижигах дерг хьайн лаамехь ву-кх хьо. Хьайн лаахь вежарий, масалан, чу кхайкхина, я миска нахана далар, я миска а воцуш, цхьа вевзаш лулахо валахь, таро йолуш валахь, цунна совгӀатана далар. Иштта хьайн бегӀал хеташ йолу агӀо ян йиш йолуш долу жижигах. ТӀаккха цӀахь дуккха хьалха а кхайкхалла ду вай. Эхь декхар хилча, хьакъикъат де ца мега волуш а хила деза суна. Иза нийса дуй, да? Хьажалахь, декхар шина кепара хуьлу. Декхар шина кепара хуьлу. Цхьадолу декхар ахь хьайн аьтто ма хилла дӀадала йиш йолуш хуьлу. Цхьадолу декхар хьан са дууш, хьан да бохуш декхар лаьтташ хуьлу, ахь дӀа ца луш. И хьан са дууш долу декхар иза далахь, и хьалха даккха деза. Массо а хӀуманал а декхар хьалха доккхуш ду, хӀунда аьлча нехан хьакъ иза доккха ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен хьакъана гечдечохь а, нехан хьакъана гечдеш дац. Оццул доккха ду бусулба стеган хьакъ. Ахь и декхар доккхуш хьуна цхьана хенахь оцу бусулба стага гӀо ма диний цо, цхьаволчу стагана хӀун хуьлу, и декхар шега деллачул тӀаьхьа а юхадерзо ца лаьа цунна, ша и дӀалуш дерг эрна ахча хета цунна. Дицло цунна шена хилла долу гӀо. Иза нийса хӀума дац иза. Иза лар тӀехь хӀума дац, иза мегаш хӀума дац иза. Цундела и декхар даккха а даьккхина, и хан тӀе а кхаьчна, оцу декхар дас и декхар хьан да бохуш хьо хьийзош валахьа, массо а хӀуманал а, Ӏакъикъатал, гӀурбанал, хьаьжцӀа вахар, массо а хӀуманал хьалха и декхар дӀадала дезаш ву хьо. Амма и декхар хьан кӀантана Ӏакъикъат дина цхьа хан-зама мичча хенахь дӀадала йиш йолуш далахьа, тӀаккха хьайн Ӏакъикъат хӀума а дина, тӀаьхьа аьтту ма хилла дӀалур ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. Амин, массо а бусалба стагана. Абу Къудам, цхьа хаттар дара сан рузбанах лаьцна. И рузбане ваха маьждигехь дан дезаш дуй и рузбан ламаз? Ду. Рузба маьждигехь хила дезаш ду, хӀаъ. ДӀадоьхкуш хӀинца рузбан ламаз дехка жамаӀат мел хила езаш минимальный число юй цигахь? ХӀаъ, цу тӀехь къовсам бу. Со делахь хезаш вац. Хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву. Хьайн телефон дӀанисий ас вега, язъеш вега. Олцунах. И рузба маса адамаца дехкало аьлла, Ӏелимнахана юкъахь къовсам бу иза. Цхьаболчара 40 стаг хила веза аьлла. Цхьаболчара 40 стаг хила веза аьлла, рузбана кхочуш барам хилийта. Цхьаболчара 12 стаг хила веза аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимчу наха иза нийса ваха ду, валлаху аӀлам. ЖамаӀат, кхидӀа йолуш йолу жамаӀат хӀуттуш лаххара барам а кхо стаг хилчи а рузба кхочуш хир ду аьлла цара. Иза Ибну Хьаджарса, цу галца ваьлла, цуьнан агӀо яра иза шиъ аьлларг ву, ну, шиъ аьллачалла гӀолехь дерг кхо стаг бен вацахь а, рузба кхочуш хир ду аьлла цара. 12 аьллачара, цара до, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рузба деш волуша, и къепал хьайианчу хенахь царна йохка-эцарехь уьш арабевллера аьлла цара, деш хутба долуш цхьаберш бухалахьа виссина хилла, 12 стаг виснера аьлла, 12 стаг хила везаш цхьа бес-бесара оцу тӀера хьалийцина ду юха, 40 стаг хила веза бохучара, цара хӀара хӀола цунах, и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Асъад ибн Зурара вара моьтту цуьнан дуьххьара рузба де аьлла омра дина дӀахӀотточу. Цигахь и рузбане, рузба тӀедиллина рузбане вовшахкхета аьлла кхайкхар динчу хенахь, 40 стаг вовшахкхеттера, цундела 40 стаг хила веза аьлла. Делахь ас хӀора оцеран, ас дахкийна долу хӀуманашна, ас Ӏелим наха жоьпаш ло царна. Цигахь, масалан, хьакхайкхина цхьа 100 стаг, 1000 стаг, 10000 стаг цига веанехьара, тӀаккха и 10 стаг, 10000 стаг хила везар варий цуьнан, вацар, иштта тӀаккха и 40 цигахьа цхьа барам бац иза. Я вукханхьа, масалан, и 12 стаг виссина кхиберш маьждиг чуьра арабевллачу хенахь, цигахь я кхин алсам биснехьара, и хир дарий, важа хир дарий бохуш, цхьа къийсина вопрос ду иза. Цундела лаххара барама кхо стаг, виъ стаг, масалан, вовшахкхетта жамаӀат, кхидолу ламаз деш санна церан иза далахьа, и рузба дара лоруш ду иза, рузба лоруш ду церан. Хезам, брат, со кхин хӀун алахь чунна, хӀо чохь, короче, чубоьхкинчеран цхьа жижиг тоьхна цхьа хӀумаш хуьлу, короче, жижиг дац, короче. Бисмилла, реза волчу стага даа мегаш дац аьлла. А цхьаболчара бусалба, короче, мегаш ду аьлла бохуш, короче, и хӀума дара кхузахь. ТӀаьхьара дӀахеташ вара хьуна, бусалба нах хӀун аьлла бора? Короче, цхьаболу инсан жамаӀата, ахлу сунна жамаӀат ца ду, кхидӀа цхьаболчара, короче, учёныйш аьлла бохуш, иза, короче, ах половина жижиг ду цара кхидӀа. Беда дац, короче, кхерниг жижиг кху дууш луьйш бу уьш. Иза дуьхьараш ду со, цхьа хӀума дара-кх вай цӀахь дуьйцуш, хьакхана цхьа ах агӀо хьанал юй, ах агӀо хьарам юй бохуш. Баккхийчара дара ца хаьа суна цхьа дуьйцуш хабар. Цхьа хӀуманаш хуьлура-кх вайн юккъехь ша, оцу тӀера дац, цхьа вуьшта жижиг нагахь санна хьарам далахь, ша дерг хьарам ду иза, хьанал далахь, ша дерг хьанал ду иза. Бисмилла, короче, резан ца хуьлуша, ас именно Аллаха хадийнарг бен даа мегаш ма дац, дац и бусалба нахана. Цигахьа иза къовсам болуш хӀума ду иза, и бисмилла даккхар хӀума юьйцучу хенахь бусалба стаго и бисмилла даккхар ваджиб ду я суннат ду иза аьлла. Цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла. Цхьаболчара бусалба стаг хилча, и ша иза Делан цӀарца лелаш ву, и так бусалба стаг ву иза, цо иза урс хьакха хилчхьана мегаш ду аьлла. Цхьаболчара вицвелла цо бисмилла ца даьккхина мегаш ду аьлла. Иза чӀогӀа цхьа гатто ян оьшуш хӀума дац иза, масалан, бусалба стаго урс хьакха йийна хилча. Коьртаниг а урс хьакха йийна хилар ду. Бусалба стаго, тӀаккха я ахӀлул китаб болчу наха, ахӀлул китаба, еврей, христианаш бу-кх, масалан, уьш хӀунда мегаш бу аьлча, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина дела, церан яа хӀумнаш шуна хьанал йина аьлла, яа хӀумнаш бохуш ерг цигахьа цара урс хьакха йолуш йолу хӀумнаш ю. ТӀаккха уьш хьан хӀунда къастабина? Уьш керста бац аьлча, уьш керста бу. Уьш керста бу, хӀунда хьан къастийна? И ши категори нах хьан хӀунда къастабина, еврей, христианаш аьлча, пайхамар замангахь дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалбачу наха санна леладеш хилла цара. Кхин агӀо церан хилла бац урс хьакхаргахьа, хьайба хӀума дуьйцучу хенахь. Цундела цара дийнарг а вайна мегаш ду, бусалба стаго дийнарг а вайна мегаш ду. Амма ток тоьхна, я садукъайна, я цхьа кхечу кепара, масалан, иза дийнехь а, тӀаккха бусалба стаг дийнехь а, ахӀлул китабо дийнехь а, тӀаккха мегаш дац. Аллах реза хуьлда, брат. Брат, бала. Аллах реза массо а бусалба стагана хила. Так. Абу Къудам, кхин цхьа хаттар дара. Ва алейкум салам. ХӀу, и зударий ши, стагарий ши, поясной поклон, суджуде вахарий, цхьаъ дуй? Цхьа правило юй цигахь? РукуӀ, сужуд ду. ХӀунда аьлча рукуӀ, сужуд шиъ Ӏибадат ду. Иза вай шариӀатехьа, вай динехьа иза мегаш дац иза. Я приветствийна а мегаш дац иза, я Ӏибадатана а мегаш дац иза. Хьалха долу шариӀаташкахь, цхьадолчу шариӀатехьа, масалан, Юсуф пайхамар, цуьнан замангахь, тӀаккха иштта оцу нахана юккъахь лелаш хилла иза, маршалла хатташ. Тахана вай салам муха ло, салам далар санна, оцу стеган лерам беш, цунна сужуд деш. И сужуд дан къовсам бу цигахь, сужуд дан лаьттах корта тухуш дара я иштта. Тахана вай деш долу рукуӀ санна иштта поклон еш охьатаьӀаш дара аьлла, иштта-уьшта хьахийна ду иза. Доцца аьлча, и цхьа а некъ вай динехь мегаш бац иза. Я Ӏибадатана, я приветствие еш. ТӀаккха. Уьш, хийцам хӀун бу зудчуний стагий ламаз разница хӀун ю цигахь? Куьйгаш айдеш цхьа момент яра хьа аса. Зуда уггар хьалха вай ламазехь болу бух иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, «صلوا كما رأيتموني أصلي». Ша ламаз деш ма-хиллара ламаз де аьлла цо. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة», масалан, хӀай ийман диллина нах, шу ламазе хӀуьттуш. Я кхечанхьа: «يا أيها الذين آمنوا», аьлла, АллахӀ Дала ийман диллина болчу нахе кхайкхар дича, я пайхамар, алейхиссалату вассалам, я хӀай нах аьлла, я хӀай нах аьлла цхьа хӀума аьлча, и омру, и нахӀи, цхьа хӀума дар, цхьа хӀума ца дар, иза боьрша стаг, зуда цхьабосса ду. Нагахь санна шариӀатехь далил деана, хьакъастийна и зуда мел йоцу, я и стаг хьакъастийна мел воцу. Основа зуда, стаг оцу омруно, оцу нахӀино чулоцуш хилар ду. Цхьа меттехь пайхамар, алейхиссалату вассалам, «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аша ламаз де, аша ламаз де, ша ламаз деш ма-хиллара аьлла, оцу юккъе боьрша стаг ву, оцу юккъе зуда а йоху. Цхьаболу Ӏелимнаха хьехадина зудчунна цхьайолу меттигашкахьа хьабелар кхидерг бохуш долу хӀума, борстаг санна дукха паргӀат ца ялар. Иза а зуда ша и хьулъелла хила езаш хиларан, къаьстина, цхьа боьрша нахана ган мега аьлла хеташ йолчу меттахь иза ялахь, цхьа общественный меттехь иза ялахь, я цхьа общественный цхьа маьждиге яхана нахана цо цхьа куьйгаш хӀума а борстаг санна дукха дӀасадахийтича, я, масалан, я когаш хилойла, кхидерг масхула рукуӀе яхча цхьа ши куьг дӀасадахийтар, и цхьа паргӀат ялар, цхьа Ӏоврат хӀума гучудаларна, цхьа хӀума хир долуш делахь а, лардийр ду цо иза. Вуьшта ша борстаган суннат мел долу хӀума зудчунна а суннат ду ламазехь. Борстаг, зуда а основе ламаз тӀехь цхьабосса ду. Валлаху аӀлам. Всё, со кхеттам, Алла реза хуьлда. ТӀаккха тӀаьххьара оха цхьа вешин хаттарна жоп делла. Иншалла, дӀаерзор ю вай. ХӀара юха-юха, юха-юха хьакхехьуьйтуш ду кхо. Ассаламу алейкум. Бывает ситуация, что в Украине умирают родственники, и мой брат там ранен, лежит в больнице. Можно ли сказать родственникам, Аллах собар лойла шуна, Аллах гечдойла ала мегий, но намерение адресовать это родственникам, а не умершим? И касательно моего родного брата, могу ли я его называть братом и могу ли я ему сказать «Дала маршалла дойла хьуна»? И если мне скажут «Дала маршалла дойла хьан вешина» или «Дала гечдойла» аьлча, Дела реза хила ала мегий, куфран хӀара дац? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша керстаган, масалан, хьалаьцча доӀа дара, иза керстанал дац иза. Хьарам ду иза. Керстагана, и керстаналли тӀехь волуш велча, керстаналли тӀехь волуш велла волу стагана Дала гечдойла бахара, иза хьарам ду. Иза хьарам ду. Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина иза, там болуш дацара хьуна. Аллах пайхамарана, саллаллаху алейхи ва саллам, я ийман диллина болуш болчу нахана а, ан ястагфиру, цара гечдар деха мушрик нахана, уьш церан гергара балахь а, церан гергара уьш балахь а, мушрик стагана гечдар дехар там болуш дацара аьлла, Аллах Дала нахьи дина ду иза. Цунаха вайн билгал долу, дин тӀехь воцуш волу стаг, я цкъа бусулба хилла воцуш верг хилойла иза, я дин чуьра араваьлла волуш волу стаг хилойла иза. Оцу стагана Дала гечдойла ала мегаш дац. Цунна Дала гечдойла ала мегаш дац. Я цунна дарба дар царний доӀанаш дан мегаш дац. ХӀунда дац? Аллах реза волчу некъа тӀехь цунна чов иза йоцу дела. Аллах ваийтина элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, йийцина йолу чов иза йоцу дела. Ма мин калмин юкламу фи сабилиллах, илла джаа йовмал къиямати кахайъатихи йовма хьина кулима, аллавну лавну дами ва рихьу рихьу мискин бохуш. Ма мин калмин юкламу фи сабилиллах. Цхьа а чов ма яц Делан новкъахь еш. Къематдийнахь и веаний бен цу човцаний, ша лаза ма-варра хьавеана, цуьнан аллавну лавну дам ва рихьу рихьу мискин. Шен цӀиш долуш, шен човнах догӀуш, амма и цӀий миск хьожа а йогӀуш. И чов яц хӀокхунна йинарг. ХӀокхунна йинарг шайтӀан новкъахь йина йолу чов ю. Аллазина аману юкъатилуна фи сабилиллах, валлазина кафару юкъатилуна фи сабилит тагӀут. Ши некъ бен баа бац. Ши некъ бен тӀом беш бац. Я Аллахьан некъ бу, я тӀагӀутана, шайтӀан некъ бу. Аллахьан некъ муьлуг бу? Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, билгалбаьккхина вайна: «Ман къатала литакуна калиматуллахи хиял улья, фа хува фи сабилиллах». Аллахьан дош лакхадаккха тӀом бинарг иза Делан новкъахь ву хьуна. ТӀаккха тӀагӀут новкъахьа чов йинарг, тӀагӀут новкъахь велларг, иза бусулба динаха хӀума а дац цуьнан. Мелно Аллах Дала лардойла вай цу иштта валарх, и Мухьаммад сурат чохьа Дала и динах арабевлла болу нах буьйцучу хенахьа, цул тӀаьхьа малайкаш церан синош оьцучу хенахьа, церан оцу яххьаш тӀе, оцу тӀехьа хӀумаш ечча, синош оьцур ду церан аьлла, динах арабевлла болу нах церан синош эцар дуьйцучу хенахьа, иштта хьахдина ду иза. И санна хьал долуш волу, и санна новкъахь волуш волу стагана, цунна Дала гечдойла я Дала маршалла дойла хьуна баха ца деза. Цунна хьехар дан деза. Иза кхето хьажа веза. Цунна масал хилийта хьажа веза. Чов йина хилча, лазвина хилча, ша мича новкъахь лазвина, ша мича новкъа тӀехь чов йина, хьенан дуьхьа йина, хӀунда йина, хьайн къам хӀаллакдина волуш волу Путине дуьхьа йина, Путине крисло лардархьама вахана хьо, мича хӀуманна вахана хьо? Вай хӀара эфир йолаеллачу хенахь дийцира цунах лаьцна, тахана вай къомана, вай къоман санна хӀара тӀом, хӀара хӀун тӀом бу, хӀара хӀун тӀом бу, цу тӀам юкъе гӀерта ца дезий, хаа, корта хила хьакъ долуш стаг вацара хӀокху дуьнен тӀехь. ХӀунда аьлча селхана вайна тӀехь динера цара Украинехь динарг, ца динарг. Иза тахана дицдина, царна улле а хӀиттина, церан духарш тӀе а доьгӀна, церан жӀарш тӀе а ихкина, церан лозунгашка царний дӀа а бахана болуш болу нах башхалла яц цигахь. Нохчи валахь иза, гӀалгӀай валахь иза, суьйли валахь а, иза вани валахь а. Уьш а цхьа вани гӀар бу. ХӀокхуьнан цӀе Ӏийса елахь, хӀокхуьнан цӀе Муслим елахь а. ХӀунда аьлча Делан динан дуьхьала нах бу уьш. Делан динан дуьхьала нах бу уьш. Тахана вовше беш бу уьш, селхана бусулбачу нахана дуьхьал беш бара уьш. Селхана бусулбачу нахана дуьхьал бечу хенахь, бусулба нах цара бойучу хенахь, цхьана цӀено чохь цхьа шайтӀа гучудаьлла олий, дӀатоттий, теттина оцу чу герзаш тухий, оцу чохь и вийча, я оцу денени, я церан гергарчу цхьанний бала бацара. Дала Ӏалашвойла хьо, сан кӀант, бохуш, тӀаьхьа телефонаш етташ, са а гатдеш Ӏара. Адо и вийна волуш волу, шена хьалха хьа а валийна, дакъа ваккхуш, я шу шайтӀа дийна шаьш бохуш, гӀийла, елха а яхьа а ца яхьаш, я велха а ваха а ца ваьхьаш, Ӏаш долу да-нана, церах кхарда а кхаьрдаш, шен кӀант сацвина яра хӀума а хир дацара. Тахана тӀекхаьчча. Тахана тӀекхаьчча и къамелаш динчарна массеран чу аьлча санна и хӀума. Тахана хӀунда ца бохуьйту тӀаккха? Селхана бусулба нах, шен къомах болу нах бойучу хенахьа, бен дӀадацара цхьаннен дена уьш мича бахча а, цара хӀуъа дича а, цара ахча даьккхича а, цара машен хӀуъа кхаьчча а. А тахана-м сагатдеш бу буй? Бу. Амма сагатдинера аьлла кӀелхьарбовлий? Ца бовла. Я буьтуш буй? Бац. Вайн моьтту хир ду, хӀара вай цхьа дика нах долуша, вай чӀогӀа нах долуша, вай дика къам долуша, хӀара АллахӀ Дала вайна тӀе а айтина испытание ю хӀара. АллахӀ зуьйш ду вай, дац вай, АллахӀа вайна Ӏазап ду хӀара деш. Дац боху, хӀораммо ойла е ша селхана, шен селхана хилла йолу ойла муха яра. Хьан тӀе ма кхаьчча вайна, къамелаш дийцина хилла болчу нахана тӀе ма кхаьчча, шен кӀант хӀунда ца вохуьйту? Нахе балхо хӀунда боху? Хьуьнах динарг хӀунда боху? Иза и къамелаш дечу хенахь цу нахана цкъа а коьрте деана дацара, шайн заман чу хӀокху кепара хӀара хьал хийца а делла, хӀара хӀумаш тӀехӀуьттур дуй. Валлахи, цхьаболчу нехан цхьана шаьш нах пытать беш до яхна йолуш подвалаш чу а бевлла, нахана нахчийн къоман юккъе а бевлла, нахчийн къоман юккъехь шаьш гайта яхь хила езаш ма яцара церан. Нахчийн къам юккъе а ваьлла, вист хила яхь хила езаш ма яцара цара дина долуш долчу къамелашка хьаьжча. АллахӀ Дала Къуръан чохь цундела боху иза: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». Шуьга кхаьчна болу бала шу куьйгаш дина долу хӀума бахьана долуш ду шуна. Вай хьакъ дерг ма ду вайна, вайн тӀехь дерг. Вай дикан, вай гӀолехь хьакъ долуш вай далахьара, АллахӀ Дала, АллахӀа зулам деш вац шен лайшна. Амма адамаш шаьш ду шайн догӀмашна зулам деш. Вайн масал-м ца хуьлу цунах. ХӀинца хила-м деза цунах масал, цхьа жимма а ойла йолуш волу стагана. Селхана теттина ахчанаш луш, баьӀнашкахь, эзарнашкахь балха хӀитта, цунах дозалла деш, хан тӀе тапча а оьллина, нахана кура а сетташ, волавала, нахана яппарш еш, волавала сатийсина волуш волу стаг тахана ахча лохьана хьан волабаьхча карош вац. Кхетий вай? Иштта хьал ду вайн тӀехь цундела. Цундела уьстагӀий санна, до цхьа базар ваханчохь харжа а хоржий, уьстагӀ хьан муха оьцу? Иштта шен луъуш волниг, шен луъ муьлххача а хӀусамера, хьан валла метте, хьан вел, хьуна повестка еана, хьуна хӀара еана, хьуна важа еана, хьуна бохуша, Россияхула кхечанхьа хьалха тӀаьхьа а ухуш цхьаьна, хьан вовшах а бетташ, Путине кресло лардан чу кхуьйсуш бу, вистхуьлуш стаг вац, цхьа хӀума олуш стаг вац, я воккханиг вац, я цхьа а вац. Цундела иштта вай хьежа а хьоьжуш, Палестине хӀаллакдеш долу къам муха ду, Палестинехь дерг-м нахана цхьа тӀом бу аьлла, тӀе бомбанаш етташ гуш дара, цхьа дог лозуш нах бара. Уьзза Палестина хӀоьттина, ну, аккуратно геноцид дӀайоьдуш ю кху вайн къоман тӀехь, кхин йоккха башхалла йоцуш. Кху тӀехь дӀадерзойта вай, вежарий. АллахӀ реза хила ладогӀарна, АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг, АллахӀа вай дийцинчех пайда эца иман, тавфикъ лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.